iamotu pelelangan natura, ma'pellimanna iamotu istirahat. La mentamaki' tongonan sara' ma'penduan, iamotu ibadah. Salama' sitammu lan te makarenta taimo. Ta pama'tan penaanta sola nasang, ta soyanan te kasipulungan sipakatana. Ta angka sarro talangan Puang, ullendu'i nanian kombongan aparatu 60-na. Iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang, tu mangka umpadadi langi' sola lino. Amin. Salama' lako kamu sola nasang dio mai mintu' to masallo'. Kamaturu-turuan sia kamarampasan dio mai Puang Matua urrondongkomi. La tapasa sisonda-sonda tu Pa'pudian 68 angka 2 sae lako 6. La kubasa tu passura' manipi', mibasai tu passura' makamban. Ke'de' tu Puang Matua, mintu' ualinna sisarak-sarak. Angganna to ungkabiri'i mallai dio mai olona. Susi lambu' pa'depoto', susi dukamoto tu tau iato mai mipapa'de poto'. Sia butung panti lollo nakande api, susi dukamoto tu to tang mekaaluk la rabun dio olona Puang Matua. Apa iatu mintu' to malambu' la parannu-rannu sia sila'tekan dio olona Puang Matua. Sia parannu batu batengku sia sende paiman. Penanianni tu Kapenomban, palendekanni pa'pudian tu sanganna. Ranteanni batang tana tu to ma'kareta dio lu padang malla'. Iatu sanganna digente' Puang, ammi lo'dok to kayangan dio olona. Iatu Puang Matua tongkon lan inan maindanna. Diben attu paduan suara jemaat Saleka, solo PPGT jemaat Saleka, na vokal grup PPGT jemaat Gading Rantepao. Silakan berturut-turut. Iya. Una tana nurung kila. Tepa. Anu dulu. Panasi dulu. Panasi dulu. Honda soalnya. Honda. Anu, Bluetooth. Oh, Bluetooth. Iya. Bluetooth device. Ya. Oh, nama sensor tuh. Ayo, ngobrol nih, guys. Nurung nama lena. Sambil nunggu foto-foto boleh dulu. Ya, sambil nunggu kita foto-foto dulu. Bantu dulu, bantu, bantu. Tidak boleh kalau dikatakan begitu. Sengaja itu ada. Ada lain. Ya, sabar, aku makan po, guys. Iya. Anu te. Oke. Oke, lagu cantik pula ini. Kompa bangun ko. Tadi itu menari. Lagu itu yang putar. Lagu iate naputa operator do, guys, tania musik anu. Silubam ko mita tomenani. Anu dele, lip sync le. Oh, mantap liu suaranna to, susi bang aslinna. Samanna bang ia anu, kaset to diputa nina to le, pemirsa. Eh? Dari Jogja? Dari Solo maksudnya. Apa? Bluetooth to mereka, salom dah kok. Salah laptop. Ini rampur ke tiang? Di rusa. Anu. Silakan solo PPGT Jemaat Saleka. Oh, na masih somo. Aku ri masih te Jemaat Saleka. Cocok di situ supaya bikinnya bagus. Ada namanya. Storing terlalu dekat mic-nya. Mundur-mundur. Supaya tidak terlalu anu mic-nya. Oke. Kayaknya tadi bisa main lagu itu. Ada waktu untuk menanam, ada waktu untuk menuai, ada waktu untuk datang, ada waktu untuk kembali. Perjalanan hidup manusia, kadang suka duka bergantian. Tapi kami yakin dan percaya, Engkau selalu ada bersamaku. Tuhan Yesus, kuatkan hati kami, karena kepergian hamba-Mu tersayang. Tuhan Yesus, sumber penghiburan, kami mohon kuatkanlah hati ini. Berjalanlah Engkau bersama dia menuju surga yang penuh bahagia. Perjalanan hidup manusia, kadang suka duka bergantian. Tapi kami yakin dan percaya, Engkau selalu ada bersamaku. Tuhan Yesus, kuatkan hati kami, karena kepergian hamba-Mu tersayang. Tuhan Yesus, sumber penghiburan, kami mohon kuatkanlah hati ini. kepergian hamba-Mu tersayang. Tuhan Yesus sumber penghiburan. Kami mohon kuatkanlah hati ini. Berjalanlah Engkau bersama dia menuju surga yang penuh bahagia. Engkau bersama dia menuju surga yang penuh bahagia. La tarangi tu kadanNa Puang Matua, la mendadi penggarontosanna inde kamenomban pa'pakatana. Dolo dio mai la tabasa, tapalaku pa'tunduan tama sambayang. O Puang, miissan sia mitarru' tu diona a'gan marassan dadi, natingayo inde mintu' to ma'rapu makalima'na Pia Biung. Kapa'deangkanni inde kipotorro to matuanna sola doi. Tantu diosso tu penaangki, belanna kamamaliran tontong la sisola. Iatu la mendadi tamba'na du'sen kadammi manna ri Puang. Tu la kibasa sia la kirangi, tontong la unnannung mandalanni, untandai patunna ullendu'i pengkarangan Penaa Masallo'mi. Passakkei te taummi Puang, sakka'kanni la urrangi tu kadammi. Rampokanni umpamadiongan penaangki. Lan sanganNa Puangki Puang Yesu kada tuo sia mepatuo. Amin. Yohanes pasal 14 ayat 15 hingga ayatnya yang ke-18. Jikalau kamu mengasihi Aku, kamu akan menuruti perintah-perintah-Ku. Aku akan minta kepada Bapa, dan Ia akan memberikan kepadamu seorang penolong yang lain, supaya Ia menyertai kamu selama-lamanya, yaitu Roh kebenaran. Dunia tidak dapat menerima Dia, sebab dunia tidak melihat Dia dan tidak mengenal Dia. Namun, kamu mengenal Dia, sebab Ia menyertai kamu dan akan tinggal di dalam kamu. Aku tidak akan meninggalkan kamu sebagai yatim piatu. Aku akan datang kepadamu. Amin, firman Tuhan. Aku tidak akan meninggalkan kamu sebagai yatim piatu. Aku akan datang kepadamu. Tae' kulan tampekomi ammi biung, la sulena' lako kalemi. Torroan to matua siulu' tu dipakaboro' lan Puang. Ianna den umpokada kamagasan, iatu mandu magasa, Ke sisarakki' to mendadianta belanna kamatean apa pole'pi ke napissanni. Mbai iamo te tu disanga kumua iate sia mama'na Enal massiulu' biung pu'pu'mo. Belanna tae'mo tu ambe', tae'mo tu indo'. Kapa'dian to tapakaboro', inang mandu mandalan pa'di'na. Buda tu nenne' dipasiulang-ulang lan tangnga'ta, apa pole'pi ke dipengkilalai te mai pa'pakaboro'na. Dipengkilalai tu peta'tanna, ondonganna ma'din mama'na Enal sola adinna inang marorronganpa lan pa'tangngaranna sia lan pa'inaanna umba susi tonna tuopa te to matua sola doi. Ketika kita kehilangan orang yang kita kasihi, ada sesuatu yang kosong di dalam diri kita. Setiap kenangan itu akan teringat, dan tentu ada kebiasaan-kebiasaan yang selama ini diingat oleh anak-anak itu akan berubah. Ko nambai den dukapa tu kamamaliran naparampo lako te mai bati'na te to matua do sola duai, tae'pa narampo randanna. La na'gan susito to matuangku sia sulu' sola nasang. Butung para tu dikua, apamora tu la dipogau'. Apa pole'pi pale' ke sitingayoki' te mai a'gan tu nenne' biasa torro to matua tu parokkoi ulelean, na tae'mo. Biasa dikuamo to, kenna denpa dikka' te to matuanta. Apa pole'pi ke a'gan lallu pa'tondokan, lallu pa'rapuan. Keadaan seperti itu, Bapak Ibu, saudara-saudara, dialami oleh para murid. Natandai anak gurunna Puang Yesu kumua la natampe gurunna. Bitti' penaa sia butung-butung to kumua narandan kamatakuran tu anak gurunna Puang Yesu. Anna urunganni mekutana lan lu penaanna kumua, umbamora la kikua la umpatarru'i te katuoan? Umbamora la kikua la untingayoi ke rampoi te mai a'gan? Lan a'gan iato napakaintin Puang Yesu lako anak gurunna tu misa' pangallu', kumua, tae' kula untampekomi ammi biung. La sulena' lako kalemi. Pangallu' iato napokada Puang Yesu lako anak gurunna, rampo duka lako mintu' taunna Puang tu sa'buran to narampoi kamapa'diran belanna kamatean. Sebagai orang yang percaya, Bapak, Ibu, saudara-saudara, ketika kehilangan itu menerpa kehidupan kita, apa pole'pi ke napissanni susi tu natingayo sia mama'na Enal. Bagaimana supaya kita tetap memiliki pengharapan di dalam Dia? Umba dikuanni naden tontong batta' ke rampoi tu a'gan susito. Biasa nakua tau nakua, ianna payan siapa ditiro lako tu batang rabukku, dikua siapa to den siapa ditiro. Apa ianna tae'mo, maneri disa'dingan apa pole'pi to ke saminggu-minggu, 2 minggu raka, namane disa'dingan, kumua inang tae'mo te to matua. Ondongpi raka ke rampoi te mai anak sia ampo diong lu to' banua. Umbai kabiasaan kumua, napa'nasuan to matua baine, ba'tu denni te mai apa napokada to matua muane, mentae'mo to. Di sanalah kemudian rasa kehilangan itu sangat-sangat dirasakan dan dialami oleh siapa pun yang ditinggalkan oleh orang tua. Dan karena itu yang pertama bahwa napahangi Puang Yesu tu disanga kapa'dian. Sebelum memberikan janjinya, Yesus mengetahui bahwa hati para murid sedang gelisah. Karena itu yang Yesus lakukan adalah Ia menjanjikan penolong, yaitu Roh Kudus, yang akan menyertai mereka selama-lamanya. Ini menunjukkan bahwa Tuhan tidak mengabaikan air mata dari setiap anak-anaknya. Ia mengetahui kesedihan yang sedang dirasakannya, rasa kehilangan orang yang sangat dicintai. Tentu itu tidak luput dari perhatian Tuhan. Dan karena itu, ketika Yesus menangis saat kehilangan sahabatnya, maka saat menangis Mama Enal dan adik-adik, tentu juga air mata itu tidak sia-sia di hadapan Tuhan. Iamoto biasa ianna lambi'ki' tu mammaran mata susite, takua para to dikua maringngan disa'ding ke mangkaki' barrakanni tu tangi'ta. Satu kebiasaanna Toraya tu kutiro, ianna den tu maringke'na pa'de, narampoi kareba, biasa mulaimo bating to. Lan bating iato narundunanmo tu mintu'na. Narundunan tu pa'pakaboro'na te to mate, narundunan umba susi a'ganna tonna tuo. Na ianna mangka to, takua para to dikua, memmaringngan ditiro. Rasa duka yang dalam dialami oleh keluarga ini wajar, apalagi anak-anak dan cucu. Tetapi janji Tuhan bahwa Ia tidak akan membiarkan untuk terus berduka. Penghiburan itu selalu ada. Aku tidak akan meninggalkan kamu sebagai yatim piatu. Ianna lan budaya Yahudi, Bapak Ibu, iatu pia biung battuan kumua tuo tae'mo tu lan nayokai. Menjadi yatim piatu itu berarti hidup tanpa perlindungan. Hidup tanpa tempat bergantung dan tanpa kepastian masa depan. Dengan demikian, Yesus ingin menegaskan bahwa Ia tidak meninggalkan. Ia selalu hadir walaupun secara fisik Dia tidak ada. Tetapi Ia hadir melalui kuasa Roh Kudus. Kama'diorenanna umpamatoto'ki' ullendui Penaa Masallo'. Baina iate attu-attu ke dilambi' lako na dipasere marampa' te to matua, inang la den tu allo-allo nanii te anak mandu magasa, apa pole'pi ke napasiumpu'-umpu' nasangi tu mintu' apa natarima dio mai te to matua sia keadaan-keadaan masa lalu. Apalagi kesepian itu pasti ada. Tentu itu dirasakan oleh anak-anak ke rampoi, denni tu male naulang nakarang kande nasule lako tondok. Biasanna natammui to matua baine raka, to matua muane raka, nasule to, attunna la sule ma'natal raka, ma'tambaru raka, na tae'mo, indiomo to nanii titundan tu kumua, ui nang tae' tonganmo pale tu to matua. Ianna koi Puang Yesu kumua, "Ta'ra kulan tampekomi mendadi pia biung," battuananna kumua inang ma'dioren tu Puang Matua, Puang Yesu, ullendui pengkarangan Penaa Masallo'. Kamatotoranna tontong la dipasitaranakan lako mintu' pia biung. Iatu ka Salama' dio renanna Puang lan katuoan, minaa tae' nabela tappu' to matuangku sia sulu' sola nasang. Iake aku umpena'dingi iate sia Mama Enal, sarakki nasang siamo kalena dio mai to matua le. Yo. Den siamo tu tau la nasipa'ulelean balinna. Den siamo tu tau la nasipa'ulelean anakna. Payari dikka' ke denni te mai pia natampe bitti to matuanna, biasa ma'se' penaanta untiroi. Den misa' a'gan rampo lako kami attu pura diboko', pa'de tu kakangki, nakuami tu balinna nakua, iammi sule pia, iatu iko pandita, den sia ambe'na anakmu musipa'kanan. Iate kamu sola dua ke sulekomi massikola, sule lako Salatiga tu misa' na sule langan Toraya, masaliokomi sola-solami, tapi aku misa-misana' inda la kusisolan. Kikuami umpokadai, io, tae' nasa'bianganni Puang Matua tu to balu. Nasande kairi kanarang Puang Matua tu to balu. Nasa'bi to saba' pandita, te sanglalangku. Nakua io, tandai kumua moi kupandita, apa iatu rasa kehilangan itu sangat dalam. Bahkan sampai hari ini, sampai hari ini masih saja merasa bahwa denpa tu balinna. Iatu dini nandai tu balinna napolalan ke male lako gereja. Dadi ia de' nalendu' nakua, kambaro bangna' to kukua ma'apamoroko Mama Winni. Kukua umba susi perasaanmi to, nakua takua to maringngan kusa'ding ke anu, pakobua'raka nalampa' kadai pa ilammai. Ia bangri to kumua masannang kusa'ding. Bapak Ibu, saudara-saudara, kehilangan itu wajar. Apa pole piraka pale ke napissanni te mai to tapakaboro', male ntampeki' inang mapadi'ki'. Pasuleki' mengkilala kumua kadanna Puang Matua, ta'ra nala untampeki' anna den biung. Nakua Puang Yesu, nakua tae' kula untampekomi ammi biung, la sulena' lako kalemi. Pegang teguh itu, Mama Enal dan adik-adik. Akan ada perubahan ke depan ini. Dan tentu itu dialami oleh orang-orang yang ditinggalkan orang tua. Ada perubahan. Kalau dulu, ianta male lako kampung, mane butuki' sola to matua, nakuami tu mai tau ke anu indekomi. Totemo den duka mai tu tau, nakua ia tonna denpa to matua to pissan, natandai siaganni tu rapungki, pa ia tonna tae'mo tu to matuangki, oh, ta'bamo iangki male dikka' lako kampung, ta'bamo ratungkuangkanni, indekomi. Itu satu perubahan, tapi jangan berkecil hati. Kehidupan ini terus berputar, Bapak Ibu, seperti roda. Perputaran kehidupan ini nikmatilah bersama dengan Tuhan, pegang janji Tuhan bahwa Dia akan datang kembali kepada kita. Iamoto misa' pepasan lako pia biung kumua, iato jomai ianna den tu kasipekkan den siapa tu to matua. Lan alla' mpasipa'kadaki' pa ianna tae'mo to matua, biasa rampo tu kasipekkan pengkilalai kumua, iatu kasipakaborosan tae' endoanni. Marassan diposara' te to matua la umpasere marampa'i tu batang rabu. Iatu kamu anak kampo, sipakilalakomi ke denni tu mitiro tang ma'rundunan. Sipakaboro'komi belanna iatu pa'pakaboro' tontong umpasayangki' kamu parang. Iamo pale' to, tontong bangki' la ussa'bi kumua ma'joren tu Puang, susi tu napokada kumua, tae' kula untampekomi ammi biung. Pa'pakananna lako mintu' anak kampo. Amin. Paduan suara Jemaat Elim Rantepao. Disilakan. Oh, pergi na sala-sala bang itu operator te makurang pemirsa. Mudah terselami. Setiap yang kehilangan, Di saat bunga-bunga yang terindah berguguran dan kabut menghalangi keindahan cakrawala, di saat suatu pohon kehidupan telah layu, di manakah akan mencari buah penggantinya? Oh, hanya ada satu, Tuhanlah pohon kehidupan. Meski bunga yang terindah kini telah gugur, tertiup angin yang menghantar rancangan mulia, yakinlah kini dia mekar di sorga bersama Bapa. Jangan kuatir akan hari esokmu, jangan kuatir akan masa depanmu, karena Bapa di surga adalah Ibu bagi setiap yang kehilangan. Karena Bapa di surga adalah Ibu bagi setiap yang kehilangan. Iya, ke mangkai tapenanian dato' tu terjemahan pelengkap Kidung Jemaat 232, la napatarru' solo Sekolah Minggu Jemaat Saleaka, na vokal grup PPGT Jemaat Rante Tiangka. Dipapakalaki' unnala kataan lan pengkaranganna Puang ma'rupa pamengan, marassan ta baenan, ta menani, ke manamanni inde katuoangku. Lah, hari besok lusa. Hari apa kah itu? Hari Kamis kah? Hari Rabu. sibunga dio lu padang, sola kamala'biranna, tang marendeng, tang masae lako. Iatu mintu' lan te lino, den attunna, den duka pangatoranna. Den attu katumangiran, den attu dinai metawa, apa mintu'na lan lima kuasanna Puang. Puang sumpu mamase, liu kaboro' lako mintu' panampana, ke nalambi'kan todoan wai mata. Ingarangkan Puang sola mintu' kamasokanammi, ke angga dio olona Puang. Kamateanna tu to mengkaola lako kalena. Iatu mintu' lan te lino, den attunna, den duka pangatoranna. Den attu katumangiran, den attu dinai metawa, apa mintu'na lan lima kuasanna Puang. Puang sumpu mamase, liu kaboro' lako mintu' panampana, ke nalambi'kan todoan wai mata. Ingarangkan Puang sola mintu' kamasokanammi, ke angga dio olona Puang. Kamateanna tu to mengkaola lako kalena. Puang sumpu mamase, liu kaboro' lako mintu' panampana, ke nalambi'kan todoan wai mata. Ingarangkan Puang sola mintu' kamasokanammi, ke angga dio olona Puang. Kamateanna tu to mengkaola lako kalena, ke angga dio olona Puang. Kamateanna tu to mengkaola lako kalena. Puang dipakala'bi'i, ullendu'i mintu' pa'pudianta, sia napake duka napolalan kamatotoran sia pa'pakatana lan te a'gan kamasussan. Maikomi ta pama'tan penaanta, ta mennolo langngan Puang lan passambayangan pangando. Ta massambayang. Moi nao'tonnikan te pa'di' kamatean tu sitodong tampo. Apa bannang dio pa'kaboro' sundunmi kitontong mengkabatta'a sia mabaliga'a umpennoloikomi. Kurre sumanga' tu kasipulungan maindan ma'din kisoyanan, belanna pa'tunduammi. Mintu'na to belanna mamasemi. Kirannuan na iatu mintu'na to napomala'bi' sangammi sia te a'gan kamasussan. Kurre sumanga' tu sangtaan kadammi umpakatana sia umpamatoto'kan. Kumua moi angki kapa'dean te mai to kipakaboro' sia umpakaboro'kan. Ondonganna tu natingayoinna te mintu' pia biung, apa marorrongan tu kada sia pangallu'mi kumua inang tae' mitampekanni, sangadinna tontong nakalo' penaammi ma'diren, urrenden, sia unnayokaikan ullingkai te katuoan sisola mintu' a'gan sisonda. Mitontongmora umpassakkei te kasuammi tu mangka mipoparea, umpakarebai tu sukaran alukmi. Pamatoto'i lan tenanan dapo'na, lan pa'kamayan, lan kombongan, lan lu pa'rapuan sia lan lu masyarakat. Kurre sumanga' tu kapakalan misorong lako kaleki unnala katan lan pengkarangammi ma'rupa pamenan. Mipassakkemira sia mipamaindanni, natontong dipake melo ussoyangan tu pa'kamayan lan te kombongan sallo'mi. O Puang, tontong kipangandoan te mintu' rapu, ondonganna te anakna te tomatuangki sola duai, Bapak Enal sekeluarga, Bapak Alpa sekeluarga, Bapak Rahel sekeluarga, Bapak Delin sekeluarga, Bapak Arnel sekeluarga, Bapak Axel sekeluarga. Tontongkomi mipamatoto'i sia pakatanai, unoi rakana kapa'dean, to napakaboro', apa denkomi tu tontong masokan lako kalena unnala mase. O Puang, kipangandoan mati' kalemi tu mintu'na taummi, tu umpasikala' apa inaan, umpana'ta sia ussoyananni te sara'. La torroan ambe' lan lu te tondok, la to ma'parenta, la majelis gereja, la kombongan sia pa'tondokan, la mintu' to ma'rapu. Tontongkomi mipasikambi'i kakinaammi, anna iatu apa tu mangka nakutu' sola nasangi, tu randukmo disoyanan, ma'din lumingka melo, ma'din ma'rundunan melo, sia mendadi sara' tu nakalo' penaammi, napomala'bi' sangammi, sia nanai te mai mintu' to ma'rapu ungkanassai tu pa'kaboro'mi. Ma'rannuanangkan Puang, mipatoyangi lan mai kadipatengkanna te sara', tu mintu'na tangnga' Ada' sia penggauran tang kebattuan tu ma'din ullutu tombangi te sara', ondonganna ullutu tombang sukaran alukmi. Rinding pala'i tu majelis gereja te ombongammi lan mintu' pa'kamayan, na tontong makaritutu sola nasangi ussoyananni to mai pa'kamayan, na pokabidanganni parentami, na pomaupa'i kombongammi. Sangapa patu la dadi umpatengkai te sara' sae lako pa'kaburusan. Ma'rannuankan mi tontong ma'joreng umpanundu'i tu mintu'na tau umpana'ta'i, na makalima'na tau umalampa situru' mamasemi. Kurre sumanga' tu kasimpuran matoto' te kami kombongammi lan lili'na Gereja Toraja. Ondonganna tu mempayan kasimpurangki kombongammi inde Akung sola kombongan Elim Rantepao, sia Yoka ussoyananni te pa'kamayan. Mi tontong mora umpanundu'kan sia umpassakkekan sola nasang lan kasipulungan lan pa'kamayan sitarru'na. O Puang, kipassambayangan te mai padangki ma'rupa tau, tu naotonni kamabandaran belanna ma'rupa-rupa a'gan. Kipatongan kumua tontong miperangi tu sarrona, sia makuasakomi ullendukan marampa'i lan mai kamabandaranna. Kisorong mati kalemi tu katuoangki, ondonganna lan unnolai tu batu pira paonoran lan te bongi, kima'din umpaupu' marampa'i situru' mamasemi. Ke attungki pantan-pantan sule lako to inan kinai torro, kirannuan mirondongkan lan kalingkan, natoyang tu mintu' bala'. Mitontong duka ungkamasei tu taummi lan te rampak kamasussan sia lan te tondok, kipada-pada makarimman naria pa'kaboro'mi. Pagarri'kan Puang, perangikan te rampo massambayang, ma'tete lan Puang Yesu Juru Salama'ki, tu nadaikan passambayangan kumua, O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangammi. Anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da' mielorangkan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da' narandangkan deata pulitu. Belanna kamu tu nampui parenta, sia kapang, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Ta papayan ka paranta, tontong sipamatoto', kumua mamasena Puang tontong urrondongko. Mamasena Puang rondongko. Siapa dina tu mandi. Kombongan sallo'na Puang, malemokomi lingkai tu katuoan nasorongankomi Puang. Tontongkomi untoe manda'i, kumua tae' nasa'biangankomi Puang misa-misa ullingkai te katuoan, sangadinna tontong ma'dioren untundui sia unnayokaikomi. Patu'tunni tu penaammi lako kalena, ditarimai tu passakkena. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puang mora umparangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Unnupu'i te kasipulunganta tamenani, O Yesu, Panglalanku. O Yesu, Panglalanku, mandara' katuoanku, angin bara palu, ombang melapa-lapa, lalakanni lopingku, O Yesu, Panglalanku. Upu'mo tu kamenambanta, kurre sumanga' te attu, kurre sumanga' tu kama'tananta sola nasang, kurre sumanga' tu kasimpuran matoto' lan lili'na Gereja Toraja, ondonganna tu tapopempayan, te kita kombongan Elim sia kombongan Akung lan kasiayokan umpana'ta sia ussoyanan te pa'kamayan. Kurre sumanga', bongi melo lako kita sola nasang.